Malawi Camera. Achinyamata nonse pano pa Malawi ndikufuna ndiyankhulane nanu ndipo zimene ndifuna ndiyankhulane nanu ndikufuna mupange share zimene ndifuna ndikuwuzeni mupange share to every other platform imene mukhoza kukwanitsa. Choyamba ndikufuna ndikudziwitseni, and I know most of you mumadziwa kale kunena kuti population yathu kuno ku Malawi, half of the population of Malawi ndi achinyamata. About 51% ndi achinyamata. Now, zikutanthauza kunena kuti chani? Zikutanthauza kunena kuti the warfare ya dziko linolo la Malawi lili m'manja mwa achinyamata. Then fund wa crazy chifukwa kuti achinyamata ambiri sitikuchangamuka yaye. Anyamata ambiri tikusira the warfare of this nation mwa anthu akuluakulu amene akhakutilamulira kuchokera ma 1950s ena ma 1940s mpaka na pano akanalipo amene akhakutilamulira. Nde anthu amene akuluakulu amene alipowa ndi anthu amene ma ideology awo amene alipo ndi ma ideologies achikale ndi zachikalekale zimene yo even the mindset imene ali nayo. Munthu wachikale ndipo vuta today kuti ukhoza musintha malingaliro ake kuti ambe kuganiza mwa chinyamata amene according to the trend imene ili pakanali panopa. Chifukwa the technologies zimene tili nazo pano, moyo umene ukuyendera pa tsiku lero si mmene umayendera 1960, si mmene umayendera 1940. Zinthu zinasintha. Ndife zinasintha, ndikufuna achinyamata tateni tichangamuke, dziko lino la Malawi tiliphule pa moto. Chifukwa tikakhala chete, we are equally to blame because we are so silent. Tateni we should be active in policy makings of this nation. Tikhale pa forefront. That mindset yomanena kuti akuluakulu ndamene akhale patsogolo kupanga china chilichonse kutuza zochita zimene zozo ndi zachikale. That mindset yonena achinyamata they can't rule this nation zimene ndi zachikale. That mindset yomanena achinyamata sadziwa chimene akuchita zimene ndi zachikale. Malingaliro achikale kwambiri achitsamunda. Tatenge chitsanzo ku Burkina Faso. We all know zimene zikuchitika kumene kujako. This guy is only 34 years. Koma zimene akuchita kumene kujako dziko lawo very extraordinary. To the point kuna kuti akuchititsanso manyazi ama president akuluakulu achikhalakala achina Yoweri Museveni achi. Akuchita manyazi. And not only in Africa mokamono, even maiko akunje, the Western nations, ayamba kumuopa mwana uchi. But the guy is youthful. Ndi mwana. Now, we can't say just because somebody is young, then he can't contribute positively to the nation. No, we can't contribute. I want every youth to change the mindset. The rate of unemployment here in Malawi is so astronomical to the point that achinyamata ambiri, even the graduates, achinyamata wabanga graduate, ndumango khala. I recently saw somebody, I think, North. The guy, amina kuti musandu wakabaza, wabanga kabaza, but the guy is a graduate from Chancellor College. Dinaona somewhere. And this is just one example. Zilipo zambiri zimene achinyamata, they have graduated, but they are not in employment. Ifeo, tsogolo lathu, lili m'manja mwathu. Silili m'manja mwa akuluakulu amene alipowa yayi. The policies zimene tikozo mapanga zimene zithandiza dziko lino zitithandiza ifeyo zili ndi ifeyo. Do you know kuti pa Malawi panopa pala achinyamata amene they are think tanks, brilliant minds, ma genius alimo muno mu Malawi achinyamata. Oti they know kuna kuti titati pange ABCD zinthu ziyenda bwino. Tinda achinyamata muno they are into businesses. Koma mutati muone ma policies amene alipo panopa, they are so punitive
prohibitive kuna kuti achinyamata ambiri they are failing to do businesses. Tikozobwera ni ma policies munomo Malawi kunena kuti 10% yama government supplies onse 10% izipita kwa achinyamata. Chifukwa chonena kuti pakadali panopa ma supplies zonse anthu amapanga supply ma contracts onse mboma mutati mwaone anthu ake ndo omwewo makampani ake ndo omwewo, and behind all those companies kuli ma politicians akuluakulu omwewo yakalekale omwewo, they are behind those. Achinyamata kuyesera kupanga nawo kupanga apply ma tenders amene amatuluka ma newspapers, but you find kuti most of them they already taken. Achinyamata kuyesera ndithu kupanga register ma businesses, kupanga comply with the tax clearance certificates, PPDA, but process very, very hard processes. Koma they are failing to get all those my businesses are manageable. We can come up with those kind of policies. 10%, and these measures is well vetted. Bwino. 10% of every government contracts they are given to the youth, as long as Achinyamata they are compliant with all documentations that are required by the law. Dzikoli lili m'manja mwathu. Tikasira akuluakuluwa ndekuti sitikulikonda komanso sitikudzikonda toka. Pa umunthu tinene chilungamo. Pa umunthu ngati dziko lathu la Malawi 50% ya population yathu ndi achinyamata, it means they've got future ikanalipo kutsogoloko. Now the other 50 ya akuluakuluwa, I'm not trying to be disrespectful, but I have to be honest with you. Akuluakuluwa kutsogoloko ena li ma 70 ma 80, the nature mina anatikonzera basi, the nature dokuti tikupita kumapeto I should say. Let's wake up achinyamata. Chilichonse ma policies onse munomo, they should be youth centric. The development ya munomo Malawi, they should be youth centric, because my innovations ambiri munomo Malawi achinyamata they are so innovative. Ndika mbaso za Ibrahim Traore. We have seen wonders this guy is doing. Achinyamata, let's wake up. Once again, share this message. Tatentigirane manja. Oh, by the way, maybe I didn't introduce myself. Ine Christopher Chiwomba. Ndine president wa Chipani cha Nzika Coalition. Ndifuna ayuth tonse tatentigirane manja. Ine my philosophy, my political philosophy is simple. I believe in deliberative democracy. Deliberative democracy, that is, we should be part and parcel of discussion. If we are given a platform to discuss my policies, I'm dziko munomo. Zibezufuna sichitike dziko munomo. Dziko linoti kuza ulipula pamoto. Munomoto sizikuthandauza nakuti ayuthi alibe kutekera kutetsa katangale. No. The corruption imene ikuchitika munomo Malawi. The youth of this nation, they know how to deal with this corruption, because in zimezi kwapwetekanso achinyamata. The youth, they have got the ideas to make this nation a better for every Malawian. Akuluakulu amene tili nawo pano pawo ndi akuluakulu amene malingaliro awo ndifuna ndibwerezenso ndi achikale kwambiri. Inu tsiku la lero achinyamata today sitingame embekezere a politician to come to us ndimati patsa t-shirt. A t-shirt? No. Titakati difeno kato kachinyamata sitingababwere mwati ndipasa t-shirt. No. Tika tokato kachinyamata ndikuna kuti what can we do for this nation? Employment sector, what can we do? My businesses, what can we do? The economy of this nation, what can we do? As the youth. Security of this nation, what can we do? Then from share this message. Let's hold hands. There are a lot that we can discuss. Thank you very much. Malawi, Camera.